אונז האבן היינט געלערנט דף ט"ו, בסייעתא דשמיא אונז האבן געלערנט דף ט"ו, און ס'איז שפעט, ס'איז מוצאי שבת, און מ'וועט נישט אזוי צופיל מאריך זיין, אויסער עטליכע הערות אויף דף ט"ו, עטליכע הערות א שיינע גמרא, עטליכע נקודות. קודם האבן מיר געזען די גמרא אז אז נרצע איז נאר נוהג בעבד עברי, ס'איז נישט נוהג באמה עבריה. די גמרא לערנט עס ארויס פון די פסוק שטייט אזנו ולא אזנה. דא א מיעוט מיוחד אז די דין פון רציעה איז נאר נוהג בעבד עברי נישט באמה עבריה. די הפלאה אין זיין ספר המקנה פרעגט אז לכאורה וואס דארף איך האבן א מיעוט תיפוק ליה אז ס'איז נישט שייך אהבתי את אשתי, דהיינו די פסוק וואס שטייט אז די סדר ביי רציעה איז אז די עבד זאגט אהבתי את אשתי נאר דעמאלטס איז דא רציעה, און ממילא ביי אמה עבריה וואס איז נישט שייך אהבתי את אשתי, וואס דארף איך בכלל האבן א מיעוט? איז בעצם כעין קושיית התוס' דף י"ד עמוד ב' לגבי מוכר עצמו, לגבי מוכר עצמו וואס. ניין, כעין קושיית התוס' דף י"ד עמוד ב' לגבי מוכר עצמו, וואס אונז האמיר וואס אונז האמיר געשמועסט אז שיטת התוס' איז אז מוכר עצמו האט נישט קיין היתר פון שפחה כנענית, און האט תוס' געפרעגט פארוואס דארף איך א מיעוט צו מוכר עצמו מרציעה, וואס האמיר געהערט אויף די בלאט שיעור, איז כעין דאס פרעגט די ספר המקנה די הפלאה אויף באמה עבריה. ענטפערט די מקנה, ענטפערט די מקנה אז אן די פסוק וואלט איך געזאגט אז א אמה עבריה באקומט יא די דין רציעה, ווייל ס'איז א גזירת הכתוב, ווייל ס'שטייט דאך למעשה אין די תורה ואף לאמתך תעשה כן, וואס רש"י מערקט עס אן, רש"י זאגט מען מוז זאגן אף לאמתך גייט נאר ארויף אויף די פרשה פון הנקה, אבער למעשה וויבאלד זאגט ער אז די תורה זאגט ואף לאמתך תעשה כן, וואלט איך געזאגט אז. דא א גזירת הכתוב אז כלפי אמה עבריה דארף זיך נישט ווערן געזאגט די אהבתי את אשתי, אבער די תורה זאגט ואף לאמתך תעשה כן, ממילא ביי דעם דארף מען האבן א עקסטערע מיעוט, אזוי זאגט אויך די משנה למלך אין פרק ג' מהלכות עבדים. די חזון איש אין סימן קמ"ח אין אבן העזר איז דארט א סימן אויף מסכת קידושין סימן קמ"ח איז ער מעיר א שטארקע הערה בכלל אויף די גאנצע זאך, זאגט ער לכאורה די גאנצע כח מכירה פון די טאטע איז דאך וואס די טאטע קען פארקויפן א טאכטער איז מכח ווייל ער ווערט נידון ווי די בעלים אויף די קינד, אויף די בעלים אויף זיין טאכטער, יא, אזוי ווי א מאן איז די בעלים אויף זיין פרוי, נאר די מאן איז לימיטעד אביסל מיט די בעלות ווי א טאטע, א טאטע האט אסאך א גרעסערע בעלות, כמו ש מ'וועט נאך רעדן דערפון באורך, אבער די נקודת הדברים איז אז די די מאן איז נאר בעל הבית אויף די. אויף די אויף די אויף די תשמיש פון זיין פרוי בעצם לויט די תורה, אבער נישט אויף אלע אנדערע זאכן, טאטע איז בעל הבית בכלל, על כל פנים איז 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 די מעשי ידיים איז נאר תקנות, ס'איז תקנות, אקעי? דאס איז שוין תקנות, דאס איז שוין דיעלס. איז א מאן קען נישט, יא? סאו סאו נאך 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 נאכן איבערגיין, די חזון איש פרעגט אז לכאורה די כח מכירה פון די טאטע אז ער קען פארקויפן זיין טאכטער פאר א אמה איז מכח ווייל ער איז די בעלים אויף איר. אזוי באמת מפורש אין ריטב"א דף ג עמוד ב', די ריטב"א זאגט עס קלאר אז די כח מכירת האמה ווייל ער האט איז ווייל ס'איז זיינס, ער ס'איז זיינס, ס'איז זיין ממונות, און ממילא און וועגן דעם זאגט די חזון איש, און די ריטב"א רעדט עס קלאר אויס זייער שיין, מ'געדענקט די ריטב"א, די ריטב"א רעדט עס אויס דף ג עמוד ב', אז וועגן דעם טאקע. גייט ארויס די מיידל ווען זי ווערט א נערה גייט זי ארויס פון די רשות פון די אדון ווייל די גאנצע כח פון די טאטע איז נאר ביז די נערות, טאטע קען דאך נישט טאטע דאס אז דאס אז די מיידל ווערט גערעכנט זיין ער איז די בעלים איז נאר ווילאנג ביז זי איז א נערה און ממילא איז וועגן דעם קען נישט טאטע פארקויפן מער זיין זכות ממילא מיט דעם גייט די מיידל ארויס פון די אדון בימי נערותה גייט זי ארויס פון די אדון יא קומט על כל פנים אויס אז וואס? אז די כח פון מכירת האב אז ער ווערט נידון כבעלים איז ביז די נערות, פרעגט די חזון איש, איז לכאורה איז אויב אזוי איז איינמאל ס'איז געענדיגט געווארן די שש איז בעצם דארף ווען עס צוריק גיין צו די רשות פון די טאטע, איז ממילא איז וויאזוי בכלל איז דא א צד אז זאל ווערן נקנה ברציעה עד יובל, יא? למעשה למעשה. איז דא נישט דא קיין בעל עס זאל ווייטער ווערן ממשיך מער מער וואס ער האט פארקויפט, די טאטע האט פארקויפט פאר זעקס יא, און נאך זעקס יאר, זי ווער איז זי בכלל, זי זאגט זי וויל יא זי וויל נישט ארויס גיין, ווער איז זי צו מאכן, יא ס'איז א פשוטע שאלה א מורא'דיגע שאלה וואס די חזון איש פרעגט, און ממילא זאגט די חזון איש וואס איז די הוה אמינא בכלל אז א פרוי זאל ווערן נרצע, ווי קומט עס אריין, זי וויל נישט ארויס גיין, סאו וואס זי וויל נישט ארויס גיין אבער די. די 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 פארוואס פארוואס איז זי פארקויפט? ווייל די טאטע זי טאטע זי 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 די טאטע'ס חפץ של ממון און די און די טאטע קען איר פארקויפן מיט דעם טאקע טאטע קען איר נאר פארקויפן ביז דאס ביז. איז א ראיה צו תוס' אז ער דארף נישט קענען זאגן אהבתי את אשתי. כ'פארשטיי נישט וואס דו ענטפערסט מיט דעם, נו. סתם א אגב'דיגע זאך יעצט געכאפט אז א פרוי ווערט נישט נרצע קען מכח דעם זי קען נישט זאגן אהבתי את אשתי זאגט תוס' אז מ'קען נישט אז דארט ווי מ'קען נישט זאגן אהבתי את אשתי איז א ראיה צו תוס'. אקעי פיין ווי געזעהן. על כל פנים איז די מעשה דאס פרעגט די חזון. אזוי פרעגט די חזון איש, ענטפערט די חזון איש, ענטפערט די חזון איש, אנטשולדיגט, איך בעט מען זאל טראכטן פאר מען פרעגט, ענטפערט די חזון איש, אז מען דארף אז מען דארף זאגן דא א חידוש זאגט די חזון איש, איך מיין עס איז א דוחק זאגט די חזון איש, אז מען דארף זאגן אז די הוה אמינא איז געווען אז אז למעשה איז דא א גזירת הכתוב ואף לאמתך תעשה כן, הגם מצד די עצם בעלות וואס האט געדארפט צוריק גיין צו די טאטע, אבער דאך זאגט די תורה ואף לאמתך תעשה כן, קיצור איך האב נישט געזאגט בעצם אז די קשיא איז שווער, נאר נאר למעשה מ'האט נישט קיין ברירה, תורה זאגט ואף לאמתך תעשה כן ממילא מוז מען האבן א מיעוט אז נישט אזוי. יעצט למעשה אויב מ'וועט זאגן, אונז האבן געהאט לפנים א חקירה, פאריגע מאל האבן מיר געשמועסט, אז רציעה איז נישט קיין נייע קנין, נאר ס'איז א ביטול פון די יציאה און ס'איז א המשך פון די שעבוד, איז נישט אזוי שווער, ווייל אפילו זי איז נישט ברשות עצמה למכירה, אבער דא איז א המשך פון די מכירה וואס די טאטע האט פארקויפט, ממילא לויט דעם קען זיין אז ס'איז נישט שווער בכלל די קשיא אויף די חזון איש, ס'איז איין הערה. תוס' אין סוטה דף כג עמוד ב', פרעגט תוס' א אנדערע קשיא, וואס דארף איך האבן א מיעוט אמה העבריה ברציעה, תיפוק ליה אז די דין פון רציעה איז נאר ביי מכרוה בית דין, און ממילא נישט ביי מוכר עצמו, און יעדע אמה העבריה איז דאך א מוכר עצמו, ווייל די דין פון מכרוה בית דין איז נאר ביי גניבה, און מיט דאס דארף שוין ולא בגניבתה, אז מען פארקויפט נישט קיין פרוי, און קומט אויס די גאנצע אופן פון אמה העבריה איז דווקא איז א אופן פון מוכר עצמו, איז א טאטע האט עס אפגעמאכט אז פארקויפט זיין טאכטער, איז לכאורה אן די מיעוט מיוחד. איז איז וואלט געווען די דין אז ס'נישט דא קיין רציעה, ווייל ביי מוכר עצמו איז נישט דא קיין רציעה, אזוי פרעגט תוס' אין סוטה. וואס? וואס די לימוד פון גניבתה? אז מ'לערנט ארויס אז א אמה העבריה פארקויפט נישט בית דין אפילו זי איז גנב'עט, לערנט מען ארויס בגניבתה. א גדולה, א גדולה. נישט א קטנה, א גדולה א פרוי, איך זאג סתם. איך זאג איך זאג וואס נישט דא אזא מין זאך א פרוי זאל ווערן פארקויפט דורך בית דין, און נאר דורך די טאטע, און דאס איז דאך א מוכר עצמו, און ממילא אויב אזוי פרעגט תוס' איז תיפוק ליה אז דעם איז אינה נרצית וואס דארף מען האבן א ספעציעלע מיעוט, אזוי פרעגט תוס'. און די רשב"א און די ריטב"א פרעגן אויך די קשיא דא ביי אונז, זיי ענטפערן א תירוץ, און זיי ענטפערן אז מכירת האב וואס איז מוכר בעל כרחך פון די פרוי איז אזוי ווי מוכר איז אזוי ווי מוכר בית דין, אזוי ווי בית דין פארקויפט, אזוי ווי בית דין פארקויפט בעל כרחך, די טאטע פארקויפט א טאכטער הייסט אויך אז וואס די טאטע פארקויפט א טאכטער וואס ער פארקויפט די טאכטער בעל כרחך ער דארף דאך נישט פרעגן זיין טאכטער, איז הייסט אזוי ווי מוכר בית דין, ווייל ביידע זענען בעל כרחך. דהיינו, שטייט, וואס תוס' האט נישט געוואלט זיי ענטפערן פארשטייט זיך, תוס' האלט ס'האט נישט קיין שייכות, אבער וואס שטייט למעשה אין די רשב"א און די ריטב"א? די רשב"א און ריטב"א שטייט א יסוד, אז די חילוק פון מוכר עצמו אז ער נישט נרצע, צו די דין פון מכרוה בית דין אז דארט איז יא נרצע, איז די יסוד החילוק איז, ס'איז תלוי מיט איין זאך, אויב די מכירה איז לרצונו אדער די מכירה איז בעל כרחך, און ממילא וויפיל די מכירה איז בעל כרחך איז נתחדש די דין רציעה, ממילא איז כולל סיי מוכר בית דין און סיי אמה העבריה. ווייל ביידע די מכירה איז בעל כרחך, דאס איז די יסוד החידוש וואס די ראשונים לערנען אפ, אזוי פארענטפערט די קשיא און תוס' איז נישט מסכים צו דאס, האט ער געהאלטן ניין, דאס איז נישט די חידוש, די חילוק איז נישט רצונו בעל כרחך, די חילוק איז מוכר בית דין און מוכר עצמו, און מוכר עצמו, אב איז אזוי ווי מוכר עצמו, אבער מה שאין כן די רשב"א און די ריטב"א האבן געלערנט אז די חילוק איז רצונו און בעל כרחך, דאס איז די חילוק, און באמת, באמת, און באמת. און ממילא אויף וויפיל דו זאגסט אויף וואס, אויף וויפיל דו זאגסט די חילוק איז פון רצונו און בעל כרחך, איז וויפיל ביי בעל כרחך איז דא די דין פון רציעה, איז עס כולל סיי מכרוה בית דין סיי אמה העבריה, פארוואס ווייל אמה העבריה הייסט אויך מכירה בעל כרחך, אבער די אמת איז, דאס אז ער זאגט אויף וואס אז אמה העבריה הייסט מכירה בעל כרחך, רש"י זאגט אזוי קלאר דף ה' עמוד א' האבן געהאט רש"י, רש"י זאגט אז די מכירת אמה העבריה ווערט נידון כבעל כרחך, אבער ווער ס'געדענקט, תוס' האט זיך געדינגען. תוס' האט געטענה'ט היות די מכירה איז ברצון האב הייסט נישט בעל כרחך, דהיינו, ס'איז געווען א יסודות'דיגע שאלה וויאזוי מ'איז דן מכירת האב לאמה, צי מ'איז דן ווי א מכירה בעל כרחך ווייל ס'איז בעל כרחך פון די טאכטער, אדער ניין, ס'הייסט נישט קיין מכירה בעל כרחך ווייל וויבאלד די טאכטער ווערט נישט גערעכנט בכלל ווי א פערסאן, ווערט גערעכנט ווי א. טשעטל ווי א ממון, און ממילא איז אויב אזוי איז די אונער איז זיך עס מדעתו, איז די גאנצע ווארט אין ראשונים גייט נאר משיטת רש"י דף ה' עמוד א' אז ס'ווערט גערעכנט ווי א מכירה פון בעל כרחך ווייל ווייל זי ווערט יא גערעכנט ווי א פערסאן ווי א מענטש, די טאטע האט טאקע זכותים אבער למעשה זי איז די בעל דבר, ממילא דאס הייסט יא א מכירה בעל כרחך, איז למעשה בקיצור ממילא איז. אויב מ'וועט לערנען ווי די ראשונים אז ווי תוספות, עס סתם אזוי נישט זיין די תירוץ ריכטיג פון די ראשונים. חוץ פון דעם וואס מ'קען ארויסברענגען איז אז תוספות לשיטתו, תוספות לשיטתו, אפילו ווען ער וואלט געהאלטן ווי די ראשונים אז די יסוד החילוק איז רצון און בעל כרחך נישט בית דין און מוכר עצמו, וואלט אויך נישט געקענט ענטפערן ווי די ראשונים ענטפערן. מיין עס קען טאקע זיין אז תוספות האלט אויך ווי די ראשונים דאס איז די חילוק פון מוכר עצמו און מוכר בעל כרחך, נאר ער האלט ס'הייסט נישט קיין מוכר בעל כרחך, ס'הייסט א מוכר מדעתו. איז די איינע נקודה וואס איך וויל ארויסברענגען. יעצט בנוגע הענקה וואס מ'האט געלערנט, מ'וועט נאך לערנען אסאך פון הענקה, און יעצט וועט מען מער זיין די עומק הדברים, יעצט וויל איך רעדן מער אביסל לומדות, איז דא די באקאנטע ספק פון די משנה למלך, אין פרק ג' מלכות עבדים הלכה י"ד, צו די הענקה לעבד איז. איז ממש א חוב ממון, אזוי די לשון הגמרא אביסל משמע סחיט כריא רחמנא, ממילא למשל נחתינהו לנכסיה, בית דין קען אריינגיין אין נכסי פון די אדון אוועקצונעמען די חובת הנקה לויט די שיעורים וואס זענען שפעטער אין די גמרא, אדער עס איז מער ווי צדקה, ס'איז א חוב מצוה גרידא, ס'איז בעצם דומה צו צדקה, מאי די נפקא מינה איז. לויט די שיטת הרשב"א הידועה וואס ער האלט אז וואס? אז בצדקות לא נחתינן לנכסיו, איז וואס איז דאן ביי הנקה? צו ביי הנקה זיין נחתינן לנכסיו צו נישט, דאס איז נפקא מינה צוויי שאלות. למעשה עמער נאך רעדן דערפון צדדים לכאן ולכאן, דארף מען ארויסברענגן קודם א וויכטיגע נקודה וואס ר' ישמעאל ברענגט ארויס אין די שיעורים, ר' ישמעאל זאגט אז אויב די הנקה איז זאגט ער. איז א מצוה אליינס, יא סתם א מצוה, אזוי ווי מצות צדקה, עט זיין פון דעם א שטארקע ראיה פון אונזערע סוגיא, וואס לויט די אונזערע סוגיא קומט דאך אויס אז וואס? אז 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 ס'איז דא א ירושה ביי הנקה, זאגט דאך די גמרא אז וויבאלד סחיט כריא איז ער נישט נתמעט פון לו ולא ליורשיו, עט אויסקומען עמיר זעהן פון דעם א מורא'דיגע זאך, אז אפילו ס'איז נישט מער ווי א מצוה, איז אויך שייך אין דעם ירושה. חידוש. מ'קען זאגן, א טאטע קען אויך פאר'ירש'ענען זאכן, וואס צו האבן גערעדט ביים שיעור היינט האבן גערעדט, אז א חלק פון די זאך פון ירושה איז א חלק פון די מוריש, דער מוריש האט די זכות אין זיין געלט אז ער קען פאר'ירש'ענען. מ'קען זאגן דאס איז אלץ ווען ער האט ממש ממונות, זאכן וואס ער האט נישט ממונות, נאר יענער איז מחויב צו אים מחמת א מצוה, ווער זאגט ס'איז בכלל, ס'איז נישט די חושן משפט, ס'איז אין אורח חיים, יורה דעה, ווער זאגט בכלל אויף דעם איז דא ירושה? יא, איז זאגט רבי ישמעאל, אבער טאמער מ'וועט גיין מיט די צד המשנה למלך, האבן מיר דאך א בפירוש'ע גמרא אויף דעם, ביי אונז אין די גמרא, אז אויף דעם פאסט אויך ירושה. דאס איז א שטארקע נקודה וואס רבי ישמעאל איז מדייק, און רבי ישמעאל רעדט אויס, אז זאגט ער, אז עס איז לכאורה א דבר חידוש צו זאגן אזא זאך, זאגט רבי ישמעאל, ס'איז א חידוש, זאגן אזא זאך, זאגט רבי ישמעאל, די תירוץ איז, אפילו די צד, זאגט רבי ישמעאל, און דאס איז רבי שמעון זיין יסוד, אפילו די צד וואס שטייט דא אז וואס אז ס'איז א מצוה, ווי דער משנה למלך זאגט, איז דא ראיות וואס געוויסע ראשונים לערנען אזוי אזוי, מיר זעען די המשך. זאגט רבי ישמעאל, דארף מען וויסן אבער, ס'איז נישט אזוי ווי א מצוה ווי הנחת תפילין, יא, זאגט ער, ס'איז נישט אזוי א מצוה ווי הנחת תפילין, וואס איז סתם א חיוב אויף די גברא בין אדם למקום, טאמער איז עס א חיוב בין אדם למקום אז דו האסט געגעבן פאר די עבד, אוודאי קומט נישט אריין קיין ירושה, ס'מאכט נישט קיין סענס, ס'קען נישט זיין אזא זאך, וואס האט עס מיט וואס האט עס מיט דיר, וואס האט עס מיט דיר ווי איז אריינקומען ירושה. נאר זאגט רבי ישמעאל אז דאס איז א מצוה מממונות לחבריה, עס איז דא א קאטעגאריע וואס ווערט אנגערופן מצוה ממונות לחבריה, וואס רבי שמעון איז אסאך מאריך אין שערי יושר, און ממילא וואס דאס ווערט יענער יא א תובע, ביסט גערעכט נישט פון חושן משפט, אבער עס איז דא אזא זאך נישט די חושן משפט וואס וואס די מצוה איז צו געבן פאר יענעם, איז ממילא איז יענער איז יא א בעל דבר דא, נישט קיין בעל דבר חושן משפט'דיג, אבער ער איז א בעל דבר, און דאס זאגט רבי שמעון, עס איז נישט די זעלבע קאטעגארי ווי מצוות תפילין וכו'. דאס איז סתם בין אדם למקום, ס'איז א מצוה ממונות, אזוי ווי רבי שמעון ברענגט צו, אזוי ווי ריבית קצוצה, וואס איז וואס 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 ריבית קצוצה, וואס איז מביא קלאר אז מען איין אז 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 מען פסק'נט אז אין יורדין לנכסיה, אבער נאך אלץ איז קלאר אז טאקע אין יורדין לנכסיה אבער ער קען קומען אין בית דין תובע זיין, און וואס איז פארוואס קען ער קומען תובע זיין, וואס הייסט ער בכלל בעל דבר צו תובע זיין, זאגט רבי שמעון אז די יסוד הדבר איז ס'איז א מצוה ממונות לחבריה, אבער ס'איז נישט קיין חיוב ממון חושן משפט, איז נחתינן לנכסיה נישט דא, אבער אוודאי הייסט ער א תובע. אין יורשין נעמט מען עס ארויס? וואס? אין יורשין נעמט מען עס ארויס נעמען? לכאורה יא, אבער ס'האט נישט קיין שייכות נישט יא, לכאורה יא, מיינט זאגט מ'קען קיינמאל נישט מוציא זיין פון נכסים, מ'קען מען נישט, אפילו פון די בעל דבר אליינס, ווייל ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין חושן משפט'דיגע חיוב, אבער יענער קען אים רופן צו דין תורה, די לוה קען אים רופן צו דין תורה, האסט מיר, וואס קען ער רופן דין תורה, ביסט נישט קיין תובע, יענער האט א בין אדם למקום'דיגע זאך, לייגן תפילין, ער קען דאס סיין, ער וויל עס געבן. נישט אמת, ס'איז א מצוה ממונות לחבריה, דא זעט מען די מין גדר, ס'רבי שמעון איז זייער מאריך מיט דעם, רבי שמעון ברענגט אראפ בעצם פון זיין רבי רבי שמעון די יסוד, כ'ווייס נישט כ'געדענק נישט ער ברענגט אראפ רבי שמעון אליינס, אבער רבי שמעון זאגט עס אין שער היושר אין עטליכע פלעצער, על כל פנים איז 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 ממילא זאגט רבי שמעון, בעיקר וואס קומט ארויס קומט אויס פון די שמועס, ס'איז זייער א פעימאס שמועס אין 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 זאג איך ביי רבי שמעון אין חידושי רבי שמעון און אין שער היושר די יסוד, אבער ער זאגט דא דא דארף מען עס אויסרעדן לויט די צד אז הנקה איז א מצוה, מיינט נישט פלעין א מצוה פון בין אדם למקום, ס'איז אין אנדערע ווערטער עס קומט אויס אז דא עס איז דא דריי גדרים לויט דעם, ס'איז דא געהעריגע חיוב ממון גמור, חושן משפט, חובת ממון, נאכדעם איז דא א מצות עשה גרידא ווי שאר מצוות פון בין אדם למקום, און נאכדעם איז דא א מצוה ממונות, נאכדעם א מצוה ממונות אויף דעם פאסט ירושה, אויף דעם פאסט ירושה, איז דא א חידוש, אזוי קומט אויס, אזוי קומט אויס. שפירט דער מלאך נישט. זאגט די גמרא, יא, על כל פנים, דאס האט מען נישט פול ממונות. דאס האב איך געזאגט, שפיר דר' נתן, ווייל דאס האב איך מסביר געווען אז בעצם די קשיא די אחרונים פרעגן וואס א חילוק פון שפירא דר' נתן, פארוואס דאס פארשטייסטו ליגט נישט אין סחיט כריא רחמנא, האט מען געזאגט אז מען דארף זאגן עפעס א חילוק. אז ס'איז דא א חילוק, דאס וואס יורשין ירש'ן פון א טאטע איז א חלק פון די זכות פון די מוריש, זכות פון זיינע בעלות, און דאס איז אינקלודעד אויך אין מצוה ממונות, מה שאין כן בנוגע שפודיה לנתין, דאס וואס ער גובה מכח שפודיה לנתין נאר א תוצאה ווייל ס'איז שלו, היות ס'איז שלו ממילא דער בעל חוב איז גובה ממנו, ס'איז נישט קיין חלק פון די זכיות ממון, עפעס א חילוק דארף מען מאכן, א דקות'דיגע חילוק. מ'קען נישט זאגן הפיכה למטלטלי אויף, פיין, יעצט לאמיר יעצט רעדן פון די עצם דין פון שפודיה לנתין אזוי ווי ר' יואל האט עס אריינגעברענגט. איז מסתם מיינט ער דער רשב"א, דער רשב"א דא ביי אונז, און אזוי אויך אין תשובות לרשב"א חלק ב' סימן שפ"ט, איז מבאר וואס איז בכלל די גדר פון שפודיה דלנתין, איז ער מסביר באקאנטע רשב"א די יסוד הדין איז מטעם הפיכי מטלטלי למה לי, פשט איז, עניוועיס, ווען דער לוה השני וועט באצאלן פאר דער לוה הראשון, וועט דאך קומען דער מלווה און גיין גובה זיין, דער מלווה פון דער ראשון וועט גיין גובה זיין, ממילא גייט מען שוין דירעקט און מען גובה די געלט פון דער לוה השני און מען געט עס פאר דער מלווה הראשון. זאגט דער רשב"א, לויט דעם זאגט דער רשב"א, טאמער דער לוה הראשון איז געשטארבן, איז דעמאלטס וועט מען נישט קענען גיין גובה זיין פאר די מלווה הראשון פון די לוה השני, פארוואס? ווייל היות די יתומים פון די לוה הראשון זענען נישט מחויב צו באצאלן די חוב, ווייל די יתומים דארפן נישט צאלן די חוב, וואס? און דער לוה השני איז דאך נישט מחויב דירעקט א חוב צו די מלווה הראשון, ווייל דא זאגט דער רשב"א, רשב"א זאגט אז בעצם איז געבליבן די שני מחויב פאר זיין מלווה, און זיין מלווה מחויב פאר די מלווה הראשון, און ממילא, נאר וואס דען, מען זאגט אנשטאטס גיין און ארויס גיי גלייך, אבער ס'איז נישט פשט אז ס'איז געווארן דא אז די לוה השני איז געווארן מחויב פאר די מלווה הראשון, ס'איז נישט מער געווארן אז אנשטאטס גיין די לוה השני זאל באצאלן פאר די מלווה. א מינוט, אבער רשב"א מסביר אז די געדאנק פון שפודיה לנתין, די פסוק איז מגלה די געדאנק אז הפיכה, ניין, ווייל ווען נישט די פסוק קענסטו נישט זאגן הפיכה מטלטלי סתם אזוי, אנטשולדיג, לאו הדין די את, איך האב גארנישט מיט דיר, ווער ביסטו מיר צו זאגן וואס צו טון, איך וועל מאכן מיינע חשבונות, איך וועל ארויסדרייען פון יענעם און געענדיגט, אויף דעם זאגט די פסוק, דו זאגסט זייער גוט יואלי, באט דו דארפסט אויסרעדן, ווען נישט וואלט געקענט זאגן אז די רשב"א רעדט עס אויס אין תשובות. אבער דען זאגט די פסוק אז אזוי הפיכה מטלטלי למה לי, פיין, בסדר, אבער דער רשב"א וויל בעיקר ארויסברענגען, ס'איז נישט פשט אז עס האט זיך עפעס געטוישט, אלעס איז געבליבן ווייטער די זעלבע, נאר וואס דען הפיכה מטלטלי. איינע פון די טעמים, ס'דא נאך טויזענט טעמים. איין מינוט, זאגסט נאר אין דברי רשב"א אז ס'דא נאך טויזענט טעמים פאר שפודיה דלנתין. לאמיך, לאמיך, כאטש כ'האב נישט געזאגט. דער רשב"א מסביר דאס די גדר פון שפודיה דלנתין. וואס האט דינגען מיט דער רשב"א בסדר. ניין, כ'זאג אין די ווערטער פון רשב"א אליין אז ס'דא נאך טויזענט טעמים אויף שפודיה דלנתין. א טעם המצוות לויט די רשב"א איז דא נאך טויזענט טעמים. אקעי בסדר נו. על כל פנים איז דער רשב"א מסביר אז דאס די גדר ביי שפודיה דלנתין. יעצט זאגט דער רשב"א וועגן דעם טאקע אז אויב מת הלוה האבן מיר געשמועסט וועט נישט זיין קיין שפודיה דלנתין. יעצט באמת דארף מען וויסן אז אסאך ראשונים דינגען זיך, אסאך ראשונים האלטן אז שפודיה דלנתין דער פשט איז אז ס'ווערט איבערגעדרייט, ס'ווערט דא א היפוך, די חוב ווערט יעצט דירעקט צווישן די לוה השני און די מלווה הראשון, און די מאירי אין כתובות דף פ"א עמוד ב', תוס' כתובות דף י"ט עמוד א', איז דארט דא צוויי תירוצים, איז דא א שאלה דארט צו די מיטעלסטיגע מלווה צו ער קען גיין מוחל זיין די חוב, ממילא מפקיע זיין די שעבוד צו נישט, עס איז תלוי אין דעם, טאמער מען לערנט ווי די רשב"א אוודאי קען ער מוחל זיין די חוב, ער בלייבט נאך אלץ די מלווה השני בלייבט נאך אלץ די בעל חוב, די בעל חוב רעדט זיך יעצט בלשון חז"ל אז ער איז די מלווה, מה שאין כן לויט מה שאין כן תוס' האט צד זאגט נישט אזוי, תוס' צד זאגט אז ס'ווערט יעצט איבערגעדרייט ממש דירעקט זיין חוב. למעשה די ראשונים האבן א קשיא וואס דארט זעט מען אויך די נידון, די ראשונים זענען דאך דן באריכות זענען די ראשונים דן אז לכאורה אונז פסק'נט דאך שעבודא דאורייתא, ממילא אויב מ'פסק'נט שעבודא דאורייתא איז בעצם אפילו מטלטלין ווערן דאך בעצם מן התורה משועבד, איז אויב אזוי קומט אויס אז די חוב וואס שמעון האט געהאט אויף לוי איז דאך משועבד פאר ראובן וואס ער איז דאך די בעל חוב פון שמעון, יא? זיין חוב ווערט דאך אויך משועבד, און ממילא וואס דארף איך צוקומען בכלל צו א דין פון שעבודא דלנתין? וואס פשט איז אז דא וואס דינגט זיך אויף שעבודא דלנתין? יא? מ'רעדט מן התורה אבער עס איז דאך נישט. אפילו מדרבנן איז נאר בנוגע אז דו קענסט נישט גיין גובה זיין פון די קינדער פון די יורשים אבער בעצם איך רעד דיך יעצט. ס'איז מגלימין על כספו. יא, פארוואס זאל נישט קענען, פארוואס זאל נישט זיין משועבד ווי אלע אנדערע נכסים? וואס? איז רבי יואל ליפשיץ זאגט תירוצים ממש ווי א ראשון זאגט ער תירוצים איז דער רשב"א ענטפערט אז נאר נכסים עקשעל נכסים ווערן משתעבד מדין שעבוד נכסים אבער חובות און שטרות איז לאו גופו ממון ס'איז נישט ס'איז ווערטער ס'איז ווערטער בעלמא ס'איז זייער שווער און ס'ווערט נישט אנגעכאפט ס'ווערט נישט משועבד ס'איז א מורא'דיגע חידוש און ממילא דארף מען האבן א ספעציעלע דין פון שעבודא דלנתין. אבער דאס איז באמת דא א גרויסע מחלוקת ראשונים, די טור אין סימן ק"א ברענגט די דעת הרא"ש אז שטרות זענען יא בני גבייה, די קצות איז טאקע פ"ו א איז טאקע מיטל תלוי אין די שאלה, די קצות אליינס ענטפערט א אנדערע תירוץ אז די נפקא מינה איז דארטן ווי די חוב השני איז געשען נאך די הלוואה פון די ראשון, וואס דעמאלטס אן שעבודא דלנתין ווערט נישט די חוב משועבד היות ס'איז נישט חל קיין שעבוד נאר אויף די נכסים בשעת די הלוואה. ווען נאר נאך די דין פון שפיזא דרבי נתן ווערט עס אויך משתעבד. דער רי"ד פון כתובות דף י"ט עמוד א' בשם דער ראב"ד ענטפערט אז ווען נישט די גזירת הכתוב וואלט דער מיטעלסטער געקענט מוחל זיין די חוב פון די לווה פאר די שני און ממילא וואלט דער מלווה נישט געקענט גובה זיין אבער נאך די חידוש פון ר' נתן קען ער נישט מוחל זיין און ער ווערט יעצט דירעקט א בעל דין וואס איז ממש נישט ווי די רשב"א פארשטייט זיך דאס איז נאך א תירוץ צו ענטפערן די שאלה. די פערדע תירוץ שטייט אין שיטה מקובצת בעל דף מ' עמוד ב' ברענגט ער אראפ בשם די מאירי בשם די חכמי ההר. חכמי ההר מיינט די חכמים אויף די בערג, וועלכע חכמים אויף די בערג? מאנטעפלייער איז די חכמים פון די בערג, יא, אין די בערג, ס'איז געווען די חכמים אויף די בקעה, חכמים אויף די בערג, וואס זיי האבן געענטפערט אז וואס? אז מען דארף האבן שפיזא דרבי נתן, דארט ווי די לווה ראשון איז געשטארבן, וואס אן שפיזא דרבי נתן וואלט מען נישט געקענט גובה זיין, ווייל, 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 ווייל זיי זענען דאך נישט דירעקט שולדיג פאר די לווה השני, יא, מה שאין כן יעצט נאכדעם, קיצור ווייטער נישט ווי דער רשב"א, יא. און דאס איז כעין די דברי ריטב"א לגבי מחילה, זאגן זיי לגבי דעם. פיין. יעצט למעשה, די היתר פון שפחה כנענית ביי מכרוהו בית דין, איז די גמרא געזאגט אז עס איז געווען א הוה אמינא נאר מדעתו איז מען מוסר שפחה כנענית, קא משמע לן אפילו בעל כרחך. און די משנה למלך אין פרק ג' הלכות עבדים הלכה ג' פרעגט, אז לדעת הרמב"ם, זייער וויכטיגע נקודה, לדעת הרמב"ם, דער רמב"ם האלט אז א איד איז נישט אסור צו גיין וואוינען מדין תורה מיט א שפחה, די גאנצע איסור צו וואוינען מיט א שפחה נאר מדברי סופרים. אזוי האלט דער רמב"ם, נישט ווי דער תרגום אונקלוס וואס זאגט אויף די פסוק אין דברים קאפיטל כ"ג פסוק י"ח פון לאו פון לא יהיה קדש זאגט ער אז אז די איסור גייט ארויף אויף א שפחה לישראל, יא, אבער די שיטת הרמב"ם איז אז נישטא קיין איסור תורה בכלל צו וואוינען מיט א שפחה, והא ראיה פון דעם וואס א עבד עברי מעג וואוינען מיט א שפחה. אה, קדש איז געלט ביזנעס. לאמיך אויסרעדן, לאמיך אויסרעדן. ס'געהעריג קידושין. אונז, דו ביסט, כ'ווייס נישט וואס דו פרעגסט. וואו די פגעי אשה בשוק איז כדאי שוין, ניין? בסדר. מאך ביזנעס דיעלס. דו זאגסט יעצט פשטים וואס דער רמב"ם זאגט, אקעי, לאמיר גיין שטאט. די תרגום אונקלוס לערנט אז דא א לאו אז דא א לאו צו וואוינען פאר א איד וואוינען מיט א שפחה. דער רמב"ם דינגט זיך מיט די תרגום אונקלוס, דער רמב"ם האלט ס'נישט דא קיין לאו. דער רמב"ם, שפחה, נו, מיש נישט אריין קיין גוי, איך זאג א שפחה, זאג וואס איך זאג, וואס ווילסטו לערנען גאנץ הלכות אישות? הלכות אישות, איך רעד פון א שפחה. א שפחה האלט דער רמב"ם נישט דא קיין איסור. דער רמב"ם נישט דא קיין איסור. נישט דא קיין איסור מן התורה, אוודאי מדרבנן דא א איסור, מן התורה נישט דא קיין איסור, דער רמב"ם אליינס בויט עס בעצם פון דעם וואס א עבד עברי קען וואוינען, אין אנדערע ווערטער, דער רמב"ם האט א שטיק געהאט א פראבלעם, די פראבלעם וואס דער בעל התוס' מושב זקנים על התורה פרעגט די קשיא, ווי קען זיין אז א, איך הער, וואס באמת, תוס' לערנט זיך אזוי, מ'האט געשמועסט אנפאנג שיעור ביי די בלאט שיעור, תוס' לערנט די היתר פון די עבד, די היתר די עבד איז נישט ווייל ער איז א עבד, וואס איז זיך ער איז א עבד, למעשה איז ער א איד, וואסערע היתר האט ער צו חתונה האבן מיט א שפחה, תוס' זאגט. אבער למעשה, ווייל דער אדון האט א זכות ער זאל ארבעטן ביינאכט, איז שווער. אבער אין הכי נמי, שפעטער געשמועסט דער בעל דער רמב"ן, בית מדרשו, און דער שפעטערדיגער בעל התוס' אין מושב זקנים זאגן ניין, אז ער האט א קנין איסור, ער האט עפעס א חלות שם עבד, ער גייט ארויס פון קדושת ישראל, יא, דער רמב"ם אגריט נישט צו דעם, זעט אויס, אזוי ווי דער פריערדיגער בעל התוס', און דער רמב"ם לערנט אז פארקערט, דא זע איך א ראיה אז קיין איד האט נישט קיין איסור צו גיין וואוינען מיט א שפחה כנענית, על כל פנים דאס איז שיטת הרמב"ם, פיין, יעצט למעשה. איז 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 די שיטת הרמב"ם דארף מען פארשטיין איז אויב אזוי וואס דארף איך האבן איז לכאורה לויט די רמב"ם איז פשוט עני פסוק וואס שטייט אז שפחה כנענית מיינט עס נישט מדעתו ס'מיינט בעל כרחו ווייל אויף מדעתו דארף איך נישט קיין פסוק ווייל פשוט לערנט מען דאך אז וואס איז די צוויי שלבים איך דארף א פסוק מדעתו ווייל איך דארף האבן א שלב וואס בכלל איז דא א היתר בעצם דא א איסור נאכדעם נאך א שלב צו בעל כרחו צו נישט. בעל כרחו פון ביי וואס? שפעטער טראכט מען מיט וואס דו פרעגסט זיך, און מען דארף דאך האבן צוויי שלבים, יא, וואס מיינט וואס זאגט הני מילי מדעתו בעל כרחך לא, דארף מען נאך א פסוק, ווייל איך וואלט געקענט מיינען איך דארף א פסוק מדעתו ס'איז מדעתו, וואס די חידוש דארף איך האבן א פסוק מדעתו, ווייל איז בעצם דא א איסור, נעמט די תורה א חידוש אז א עבד קען וואוינען מיט אים, יא, איז מהיכי תיתי אז בעל כרחך אויכעט, יא, האט מען א פסוק בעל כרחך, אבער לויט די רמב"ם. האב איך נישט קיין שלב פון מדעתו, ווייל פארשטייט זיך אז דער פסוק מיינט בעל כרחך, ווייל מדעתו איז נישטא קיין שום איסור יעדע איד קען וואוינען. אפשר זי וויל נישט די שפחה. זי וויל נישט די שפחה, ווי קומט עס אריין? זאל זיך געשיידט ווערן. וואס? כ'הער נישט. וואס הייסט מוכר עצמו נאר זיין בעל כרחו? פארשטייט זיך לויט די רמב"ם אז סתם א איד מעג, פארוואס זאל ער נישט מעגן? פארשטייט זיך אליינס אז דאס איז פשוט. יא אבער ס'איז א פשוטע שאלה נו. זייער גוטע שאלה. דאס איז די קשיא וואס מען פרעגט לויט וואס דער משנה למלך פרעגט אין פרק ג' הלכות עבדים הלכה ג' לויט די שיטת הרמב"ם. איז למעשה רבי חיים מסטענצל פארענטפערט עס. רבי חיים מסטענצל איז מוכיח אז די פשט איז זאגט רבי חיים אז די גמרא שפעטער אויף כ"א עמוד ב' שטייט אין די גמרא א ספק ביי עבד עברי צו א כהן וואס צו א כהן א עבד עברי צו רבו מוסר לשפחה כנענית. די גמרא קלערט צו איז א חידוש הוא, ממילא לא שנא כהן לא שנא ישראל, או דילמא שאני כהנים הואיל ורובם מן הכתוב מצוות יתירה. דאס הייסט די גמרא האט א ספעציעלע פראבלעם ביי א כהן, אז דא א פראבלעם, א פראבלעם פון א זונה, און די גמרא דן אז, פשט איז די גמרא דן דא א שאלה. צו ביי כהן וואס האט א פראבלעם צו גיין וואוינען מיט א זונה, צו אין הכי נמי אז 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 די תורה האט מתיר געווען, אבער עס קען זיין ביי ישראל האט מען מתיר געווען א כהן האט מען נישט מתיר געווען, דא א פראבלעם פון זונה. סאו זאגט רבי חיים אז בשלמא זאגט רבי חיים אז וואס אויב איז דא א איסור ביי עבד און איז דא א היתר פארשטיי איך די ספק הגמרא, די תורה האט מתיר געווען א כהן אויכעט פון די איסור פון זונה אויכעט, ווייל ס'איז דא א חלות היתר מיוחד אויף שפחה וואס בעצם אסור, און אדער נישט, אבער לויט די רמב ם מן התורה נישט דא קיין איסור בכלל, און מהיכי תיתי אז די כהן זאל זיין א ספעציעלע היתר. בשלמא ביי לויט אלע ראשונים אז בעצם אייביג איז דא א היתר אויף א איסור, שאלה איז די איסור איז א היתר נאר ביי ישראל, אדער ביי כהן איז בלייבט א פראבלעם ווייל אפילו נאכדעם איז מתיר, למעשה וואוינט ער דאך מיט א פרוי א זונה, וואוינט נישט א פרוי זיין פרוי, יא, דארף זיין א פראבלעם, אבער לויט די רמב ם, אבער לויט די רמב ם איז זייער שווער, וואס די צד, מהיכי תיתי. איז דעם זאגט רבי חיים, אלא מאי זעהט מען, זאגט רבי חיים, אז די רמב ם איז אויך מודה דא א היתר מיוחד, נישט מצד די היתר אויף די איסור, ווייל די רמב ם האלט דאך ס'איז נישטא קיין איסור, נאר די רמב ם האלט אז די תורה זאגט אז א שפחה הייסט נישט קיין הייסט נישט הייסט נישט קיין ביאת זנות, הייסט נישט קיין וואן נייט סטענד, אזוי ווי ס'הייסט נישט קיין ביאת זנות, ס'הייסט א ס'איז לעדזשיטעמעט, נישט איז ממילא קלערט די גמרא אפשר די היתר נאר ביי ישראל נישט ביי כהן, ממילא זאגט ער לויט די רמב ם איז אויך נוגע די היתר. ס'איז נישט נוגע די היתר ווייל ס'איז דא א איסור אן דעם, ס'איז נוגע די היתר מיינט די תורה זאגט תורה עס קוקט נישט אן ווי א זנות'דיגע זאך, אין א געוויסע וועג קוקט תורה אן א שטיקל מיני אישות, ווי אהבתי את אשתי. אז זי איז קאנסידערט שוין אז זי נבעלה ניין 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 נישט וועגן דעם נישט וועגן דעם ניין ניין אויב ס'איז נישט ניין ס'איז נישט קיין אישות. ס'איז נישט קיין אישות יא זאגט רבי חיים אז תופס קידושין. יא ס'איז נישט תופס קידושין אמת תופס קידושין אבער די תורה קוקט עס ווען מ'קוקט עס אן כ'האב נישט געזאגט עס אן ווען מ'קוקט עס ווערט אנגעקוקט ווי אישות ס'ווערט אנגעקוקט ווי אהבתי את אשתי ס'ווערט עפעס אנגערופן ממילא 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 איז פארענטפערט איז פארענטפערט לויט די רמב ם אז לויט די רמב ם איז אויך דא צוויי שלבים אזוי ווי צוויי שלבים נאך א נאך א נקודה וואס איך וואלט זאגן אז די גמרא שטייט אז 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 די מ'האט געהאט א הוה אמינא אז די דין פון מכירת בית דין איז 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 די דין פון אנטשולדיגט אז מען דארף א ספעציעלע פסוק ביי יובל מכריע בית דין אמאל איז געווען א הוה אמינא די גמרא אז וויבאלד וויבאלד ס'דא א סברא אז וויבאלד עביד איסורא איז זאל מען אים קנס'ענען זאל נישט ארויסגיין אפילו ביובל אזוי זאגט די גמרא איז מ'זעט אין גמרא א מורא'דיגע זאך פשוט לערנט מען אז די זאך וואס בית דין פארקויפט איז נישט קיין פאנישמענט ער דארף צאלן די חוב און ער האט נישט וואס צו צאלן די גניבה. זאגט מען דארף מען אים פארקויפן. יא, איז איז אבער אין די גמרא דא משמע אז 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 ווייל עביד איסורא קנסוה איז משמע אביסל אז אז די איז משמע אין די גמרא עפעס א חידוש איז משמע אין די גמרא אז די דין פון מכירת בית דין נישט נאר פירעון חוב נאר עס איז א עונש אויף די גניבה אז מען זאגט אפשר זאל מען גיין פאנישן אפילו מער אזוי משמע די גמרא א שטיקל חידוש ס'איז נישט די פשטות אביסל ווי מען זעט אזוי די יוסיפון האט אזוי געלערנט די יוסיפון האט געהאלטן אז בית דין פאנישט סתם אזוי מיט די מינע פאנישמענט. וואס אונז האבן געשמועסט אז אז די האי גאון זאגט לא כיוסף, אבער על כל פנים, אבער אבער אזוי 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 שטייט דא. די מפרשים פרעגן א מורא'דיגע שאלה אויב די לימוד פון שכר שכיר איז א גזירה שווה, און אויב ס'איז נישט מופנה איז למדים משיבין, איז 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 דאך די פשט איז וואס קשיא איז דאך פשוט. די לימוד פון שכר שכיר איז דאך איז דאך מוז דאך זיין ס'מופנה, ווען נישט וואלט מען געקענט פרעגן פירכות, ס'איז נישט געווען למדים משיבין, און ממילא פרעגט ער אזוי. איז וואס איז די הוה אמינא אזוי וואס מ'האט אונז האבן עס געפרעגט דא די שאלה וואס די הוה אמינא צו מחלק זיין ווען דו האסט א קלארע גזירה שווה און אז האסט א גזירה שווה איז למדים ואין משיבין וואס איז מין הוה אמינא איז אימא וואלט איך געמיינט אפילו נאך שכר שכיר דארף איך האבן א פסוק פארוואס וואלט איך געמיינט מחלק זיין דא האט געטון א איסור אבער דאס איז די גזירה שווה יא. זאגט דער חזון איש אין סימן קמ"ח, מורא'דיגע שיינע נקודה, ער זאגט, היות זאגט ער, אז די גאנצע זאך וואס פארקויפן מוז ווייל די גניבה, איז אויב ער גייט ארויס ביובל איז דאך זייער מעגליך אז ער גייט דא דזשעפערדייזן די גאנצע אפשרות צו קענען באצאלן די גניבה, ממילא קען מען דאס נישט לערנען פון מוכר עצמו, זאגט ער, אין אנדערע ווערטער ס'איז נישט קיין פירכא, א פירכא קען מען נישט פרעגן, נאר וואס דען, ס'איז אסאך מער ווי א פירכא, ס'זאגט אז ס'קומט נישט אריין, דאס מיינט די גמרא צו זאגן, גמרא מיינט צו זאגן אז ביי מוכר עצמו, ביי מוכר מכריע בית דין וואס פארקויפט אים מיט די גניבה, דאס מיינט די גמרא מיינט נישט זאגן קנס, איסור, לויט דעם איז נישט קיין ראיה אז כ'פרעג דא ס'קומט אזא פאנישמענט, ס'איז אביסל די לשון הגמרא איז לאו דווקא, אבער די עיקר נקודה פון די גמרא זאגט די חזון איש איז ארויסצוברענגען אז ביי מוכר בית דין וואלט ווען נישט די תורה אז ער גייט ארויס ביובל, וואלט איך נישט געזאגט גייט ארויס ביובל, ווייל די גאנצע תכלית וואס מ'פארקויפט איז ער זאל קענען באצאלן די גניבה. סאו די תורה גייט נישט מאכן קיין וועגן זאל ארויסגיין און די גניבה זאל נישט ווערן באצאלט, ווילאנג די גניבה ווערט נישט באצאלט וועט ער נישט ארויסגיין. און ממילא זאגט די חזון איש, דא אפילו איז דא א גזירה שווה וועט נישט קיין אפלערנען כלפי די דין, דא מאכט נישט קיין סענס אפצולערנען, זייער א שיינע ווארט. די חזון איש זאגט, ס'איז נישט, די גמרא מיינט, ס'איז נישט בתורת פירכא, ס'איז בתורת אז ס'קומט נישט. אריין. א עבד וואס גנב'עט א מיליאן דאלער און א עבד וואס גנב'עט 1000 דאלער, יא, ביידע פארקויפן פאר שש. ניין. ניין, אויך שש. נישט ביידע פאר שש. מען רעדט יעצט פון לגבי די ציור פון יובל. אז מען לערנט אויס די ציור פון יובל. די גמרא זאגט, נאכאמאל, שטיין נישט די גמרא. פארקויפן פאר די גמרא, נאכאמאל, די גמרא זאגט, שטיין, שטיין. מען קען נישט פארקויפן מער פאר שש. מען קען נישט. ווייל מען קען נישט פארקויפן, ס'איז א חידוש התורה, באט די נקודה. מען קען נישט פארקויפן ווייניגער. גערעכט, דו ביסט 100% גערעכט, מען קען נישט פארקויפן מער ווי שש, ביסטו 100% גערעכט. ניין, פארקערט, ער זאגט מען קען נישט פארקויפן ווייניגער ווי שש. ער קען נישט פארקויפן מער ווי שש. ווייניגער ווי שש האט מען גערעדט, האט מען געהאט א מחלוקת ראשונים צו מען קען פארקויפן ווייניגער ווי שש, ס'איז דא אזא זאך צו פארקויפן ווייניגער ווי שש צו נישט, אבער ביסט גערעכט, אבער למעשה ווען מען רעדט לגבי דעם אז מען דארף א פסוק אז ער גייט ארויס ביובל, ווייל נישט וואלט איך געזאגט אז אויב מען פארקויפט 2 יאר פאר יובל זאל ער נישט ארויסגיין, איז נישט ווייל די גמרא זאגט מען זאל אים דארפן קנס'ענען, נאר פשוט דא מאכט עס סענס צו זאגן, דאס איז נישט קיין פירכא זאגט די חזון איש, נישט קיין פירכא, פשוט דא קומט עס נישט אריין, אבער אונז דארפן זאגן אלא מאי ס'איז יא דא דארט דען, על כל פנים איז דאס האבן מיר גערעדט, פיין דאס מיר לאזן יעצט פאר דעם, כ'מיין עס איז שפעט. כ'ווייס נישט ווי עס ארבעט, דו האסט א גוטע שאלה. טאמער ס'איז דא מער געלט די עודף, די עודף גייט. פאר די זאך. בסדר. ניין לאמיר זאגן ער גע'גנב'עט א מיליאן דאלער מ'באקריגט צוויי פאר 6 יאר. גייט די עבד, גייט די עבד באקומען די איבעריגע מיליאן. יא ווי שטייט עס? פשוט. די.